Cap, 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 cap. Senok baby Sean Hathaway. Apaan tuh kak? Lagi ngasih makan dede ya? Iya, anaknya nggak mau makan terus. Dia geleng-geleng kepala. Makan apaan dia hari ini? Makan bubur. Makan bubur kopi. Terus dia bangun bobo. Dia langsung nggak mau makan kok. Tumben nggak mau makan, kenapa? Karena bosan. Hmm. Jadinya aku suapin mau. Sekarang mau ya? Iya. Jadi dia nggak mau main sama kakak. Nanti dia mau tidur aja gitu. Dia nggak mau makan juga nih. Jadi dia habis makan roti dia bangun. Kenapa adanya tuh nggak bisa tidur tuh? Gak tahu sih. Ya, malam-malam bukannya tidur, kenapa sih? Kemarin Masih nggak bapak. bobo semua. Kenapa? Kemarin kenapa? Gak bobo dia. Sekarang tuh kenapa tuh dia tuh? Mules kali ya? Iya kalinya. Apa lapar ya? Aku bukannya sakit perut, aku kesel sama Barbie. Aku sekarang jadi tidur sendiri. Tuh masih kesel kak. Gendong, mainin. Kasian loh. Iya nih, aku jadi sekarang jadi nggak dimainin pakai pempes aja. Aku salah pakai sendiri. Wow, pempes aku gede banget. Waduh, itu Pampers. Sampai ke situ. Suruh bobo lagi dah. Iya, udah malam. Takutnya digodain setan. Aku sekarang udah kenyang, bisa main lagi. Sekarang lagi main nih sama beruang. Makasih ya kakak, udah dikasih makan. Aduh, aku jatuh. Aduh, jatuh. Aku lemes, habis makan lemes nih teman-teman, kekenyangan. Aduh, ya udah teman-teman, kalau gitu bersambung ya, aku mau bobo lagi. Dadah teman-teman, jangan lupa